What's up mga idol? So karon mga lunata diri sa Greenland mga idol. Ang lamig talaga mga idol. Yan mga idol. Makita nimo diri mga idol ang mga gabon mga idol ba. Og mga katinaw sa mga palibot mga idol og ang langit mga idol murag naara sa duol mga idol oh. Yan mga idol. Duol kay ang langit diri mga idol ba. Puts ka taas sa bukid mga idol. Ya. Kusog sa kay mga hangin mga idol ba. Kusog kay hangin mga idol oh. Pertigod ka bugnaw ring napita mga idol. Medyo makaingon ta nga tugnaw mga idol pero nindot sa view mga idol oh. Isko kay hangin mga idol pero ini kung nanan mo sa kinindaghan nga building mga idol murag ningaw mo ning napita mga idol. Nya di gyud magsilbi kung kamahanan kay tugnaw jud kay lugar mga idol. Yan mga idol oh. Ang langit mga idol murag ningaog na mga idol oh. Duol kay ang langit mga idol. Una kay di gyud magsilbi og jacket mga idol kay kining pwede jud katugnaw ning lugar mga idol. Yan mga idol. Alright mga idol.